Magsalita ka kay Per. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, Mami Dayan. Dali, sabihin mo. Happy birthday. Oh, Carl. Kipe, ay, Dars Diksyan. Sabihin mo, Diksyan. Gusto ko marinig na naman dito, boses ko. Boses lang. Sabihin mo, Mami. Madala na kayo. Dito ka na. O, Dilin. Say hi, Dilin. Oh. Tapos si Dilin. Dilin. Anay, mukha kayong anak ng negro. Hello, happy birthday. Si Birthday Ate. Dayan. Ipapadala yan kay Diana. Alay. Oh. Diana, isusubo ka namin. Oh. Inihaw ang aming ulam. Oh, kuya. Birthday. Oh. Sana may regalo ka sa amin. Okay, Per. So, si Carl. Mami Dian. Han! Happy birthday. Eating time kami. Saan tatay ko? Ang tagal naman. Oh, stop mo na.